mees poeg, tule vaata, mis mul siin kõik on. Lüfia, ma olen ainult seda riista korra kasutanud. Saas! Selle ma sain 95. Seda ma kasutan ainult korra aastas. See on teeman puur. Näla püss olemas. Tiktak olemas. Täiesti tutikas. Säkis putis. Kurat küll. Ma lõhkusin oma 1000-eurose minikraani. Ostmine hõbe, rentimine kuld, kõik ehitusseadmed ja tööriistad kraamast.